Bueno. Tercer intento de este acto fallido. Tan riesgoso. ¿Estás preparado, gordo? A la 1, a las 2, a las 3. Y le erro. Vamos a ver el quinto intento. Y el último, calculo. Porque no quiere tener más la botella en el culo, Nicolás. Vale. Para que lo filme, quiero ver. Ahí está. ¡Sensaciona! ¿Cómo te sentiste? Decímelo. Penetrado.